Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr-euq arnar lafkhoer, Aqmeq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jawrbar-or. Nawqha-anr khanqsaer bijav-eu yawq. Kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq geudeuv yawhuiq 17 yawnyir 1 nae 6 keuvni, Yeqsur aqyawf zaqlanr daq-anr aernaeq-eu, Laeq-ir ca-ir-eu jeq javlar taef-a. Aerkhawf, aqcawq-anr bimr laeq-eu ghaq guiqlanq teq taef-a. Tsawrhaq khoerghaq yaq yawnyir tiq ghaq ghaq-anr bimr laeq-eu navmaqtser, aqyawf-euq khanqlanr-anr lovlaeq paftawf hawr, iqmalavshav-anr bibaf puf-eu-aq, aqyawf gharduq muiqdzaeq taef-a. Yawqha-anr yawqha lofpir yawq. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq lar nar, aqyawf-anr maeqnaeq yawq. Aqyawf iqbax noeqpov nar, aqyawf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq yawq. Tiqnan-euq lafkhoer shiqpov keuvni nawq-anr mrlaeq lar hawr, shiqpov keuvni iqbax noeqpov hawr, nawr jawrgar ghoflar hawr, nawr aqyawf-euq iqbax-anr yapyaeq naeq taef-a laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, ghaqkhaer deuq ngamaf janluf-eu nuijan heu zif dzaeqlarni janrnaeq laf yawq laer, Sanqpaq Yeqsur-anr shar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf-euq nuijan ghawqpaf-euq arnuiv huini mr nar, boeqdzar bawq heu bawq-anr nawr nawq-euq duqcir heudov hawr, iqmalavshav-anr daef-ir yawq laer aer ngae, arbawq khoerbawq nawq-euq dawq narhaq taef-a laer aerkhof naeq-euq mae. Heu-aq, jawrbar Yeqsur Kiristu-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Kiristu-or, nawqha-anr ciqhuiq ciqmanr jeq jav-eu yawq. Shirsanr baoq khanqsaer tiqbyan ni ghae-awr nae ghaqler hawr uvdaef lar-euq Yeqsur Kiristu-euq guiqlanq yawdzanr zaqlanr ghofdae, aqyuif aqnyir maernmr tsawrcawq deuq yawqghaq navluf naeq-aer javluf laer aqda guvdawq guiqlanq shar-awr nae dawqcawq puq ma. Iqnan aqdui aqma saqsaqnav Katolik-aq uqduq tanq guiqlanq shar-eu 32 jawr-eu jawrnan dzeur tiqnan ngae nan, iqnan aqdui-aq yagui-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nga taq laer ngeur nar, kuirlaf Lurkaf nae boftaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq geudeuv yawhuiq 17 yawnyir 1 nae 6 keuvni aqdui ghaq gui ghae-euq ma. Lawr, heu garkawv deuq gar teu-aq, geudeuv yawhuiq 17 yawnyir 1 nae 6 laer-euq teulof aer nga ler-aq, aqdui ha lawr, garkawv deuq gar teu 1 nae geudeuv yawhuiq 17 1 nae 3 keuvni tiqdeuv aernaeq-euq oeq nae, oeq tiqdeuv aernaeq-euq ngaq laer khof tiqdeuv laer aqdui-aq smq deuv pyeuf-ir taq le, lavbaw taq le. Aernar, heu dawqtawvluf jir ni tiq kawv luf-aer nyaef baw nar jir ni aqyawf tiqgar durler ma. Aerkhawf ni tiqpov-aq nar, aqdui-aq yawmuiq par maqshar sawr nar maqdurler nya laer, aernar aqyawf jeq yawq aqdui-aq laer ngaeqba-eu ngaeq-eu jir ni aqdui-aq za le. Aqdir yawbae-aq jeq aernaeq nya laer ngeur nar, aqdui-aq iqbax mrlaeq lar ca lar-euq jeq garkawv javlar taef-a laer-euq aertaq le. Iqbax mrlaeq lar ca lar-eu garkawv javlar taef-a laer aermawf-aq, aqcawq aqdui ha-anr maershuir shuir lar, maerjur jur lar, aqcawq aqdui ha-anr lawqhaw lar-eu aryamq nawr garkawv jir ni-euq aqdui ha jav ma laer. Aernar teulof-euq aqcawq aqdui ha-anr jaqmyawf maershuir murjur jur lar mirnae, aqyawf teulof aerlar mirnae ngar teulof janr lef le, aqyawf teulof ngaeq mirnae ngar jir ni janr ler maqdawr laer maqsiq-aer, aqdui ha teulof-euq lawrlaq tiqdeuq-aq nar, yawqha-euq lawr nuinoeq deuq gar teu maqyif ni-euq, aqdui-aq nuinoeq deuq gar teu maqghanr lof ni, aqcawq-euq maershuir tavler nya laer tawvler nya laer, aqdui-aq teulof maqaer ni aqcawq guq-a laer haeq heulof-aer dzaq-eu teu-aq jeq nga. Erwa yawqha lawrlaq, Eqdeq yarkmr jawrluf nae jawr, heugawr arlawr lof-aer-euq lawrlaq naef saqdaq janrmanr nae aqyawf jawrgar lar nae aerlar nae jawr tiqjawr, aqyawf Miqyaer nae taqdzaq laer aer-eu, arbawq-euq arsiq-eu ghoer pyav nae dzaq nmr. Nae dzaq nar, dzaqshawr-eu taf nar yawqha tiqpov taef-aer tawv laer, aqyawf mawrdo par-aer shaw, nuinoeq par-aer shaw. Nar Miqyaer oe nae aqyawfmaf-anr lawrlaq paev tser le nae jawr tiqjawr aqjeq aer nga. Arlawr, aqyawf-anr maerjur jur nae aqyawf jir tawv ler nya laer haeq uvlof-aer-a. Aqdui dirma lawnmr lawr, aqcawq arnavni-euq aqdui-anr maerjur jur lar mawr taef, maershuir shuir lar mawr taef lawr, aqdui ghaq-euq nuijan, aqdui-aq nuinoeq, aqdui-aq nuima lawr, iqdan ni aqdui-aq javle laer ngeur nar, maq tiqjeq maqlav pir nya. Arnavni maqlav, aqdui-anr maq lavghawq nya nga laer ngeur nar, lawr, tsawrhaq yawmuiq yawshawr deuq yawqha nuijan gharduq kamq shir-euq gar hawsher. Nuijan gharduq kamq shir-aer deuq gar taef-aq, aqyawfmaf nuijan deuq gar teu byaerdzae lawnmr, lawr laq, aqyawf ha Yeqsur Kiristu zaqlanr maqgeuf laer, Yeqsur Kiristu-anr Meqsirya laer aqyawfmaf maqsawr laer, heulof ngaeqdov lawnmr aqyawfmaf maqya shir-a. Aerkhawf ni-eu, aqyawfmaf tov ngaeq maeq lor, maqdae laef-a. Ur, shirgar gu mirnae-euq ya aer-eu, heulof ya ngaeq ngar, ya ngaeq nga laer, maq, tsawrhaq yawmuiq yawshawr deuq maqngaeq-a. Teumirnae aqyawfmaf kamq shir le, kamq saef le, lawr laq, kamq saef le. Teumirnae aermawf-eu aqjeq nga laer ngeur nar, aqcawq-anr maqya daeqlaef-a. Yawmuiq jeq keuvlar nae taef-aer yawqha nya le, yawqha byan le, yawqha byaev le laer nae, yawdoer jeq keuvlar nar khoerghaq tov mirnae, heughaq heu mirnae laer, aqdui aqtov lof daeqlaef tsawrhaq yawmyaq nmr, aqdui tsawrhaq, lawr laq, tov lof maqya pyeuf-a. Teumirnae Yeqsur Kiristu aqjeq aer nga, lawr, yawqha-anr yawqha daefpir yawq laer aertaq, lawr laq, yawqha-anr yawqha daefpir yawq laer-eu, aqdui ghaq aertaq-euq jeq pyeuf le. Aqjeq janr mirnae nga, aqcawq, lawr laq, maeqjuir juir lar, aqcawq aqdui ghaq-anr maershuir shuir lar-eu, aqcawq jaqmyawf myawf lar-eu laer-euq aernae, aqcawq maershuir tawv ler-eu, aqcawq jaqmyawf tawv ler-eu, aqcawq murjur jur lar gar aqdui ghaq, lawr laq, tawv ler-eu aer-eu deuq gar teu-aq, aqjeq nya dur la. Aqdui ghaq-euq nuijan maqyif mirnae ma. Aqdui nuijan maqyif teu aqjeq maqyif nga, safjar maqyif mirnae le. Teumirnae, Yeqsur Kiristu nae aqsoeqba tov lof maeqnaeq sawrnaeq gar yagaq nar, kuirlaf deuq aqjeq nga. Ngamaf nymq-mr javluf-eu nuijan deuq gar teu navni maqtser zifdzaeq lar paq-aer-euq cawqjawq naeqlaf laer, Yeqsur Kiristu-anr aqyawf-a tanqshar-euq le. Aqjeq janr mirnae nga, Yeqsur Kiristu aer-eu lof-aer daefcaw mrcaw-aer jeq-aq, maqawq nya. Teumirnae, maqawq nya aer-aq nuijan maqyif nya, safjar maqyif nya laer-euq aermawf jeq pyeuf le. Teumirnae, aqyawfmaf nuijan-anr bihuiq lar naeqlaf, aqyawfmaf safjar-anr bi yif lar naeqlaf laer aqyawf-a aer-eu jeq pyeuf le. Lawr laq, aqyawf ha-euq nuijan bi yif lar-eu, aqyawf ha-euq safjar bi yif lar aer deuq gar teu-aq, lawr, Miqyaer aqyawf-a nmr, Yeqsur Kiristu aqyawf-a nmr Miqyaer mirnae janrnaeq nya pyeuf-a. Aerkhawf ni-euq, lawr, Yeqsur Kiristu nae janrnaeq navni maqtser, Yeqsur Kiristu nae daef yaq mr yaq gar, maeq yaq sawr yaq gar, tsanr yaq kuirtof haw nae, aqdui ghaq jir ni mrcaw shar caw le laer ngeur nar, aqmyan khawf ni-euq, lawr, aqjeq ghae lar taq, aqdui ghaq nuima jir ni yif lar nya ma. Lawr laq, Yeqsur Kiristu aqyawfmaf tov lof-aer mirnae, nawmaf nuijan bihuiq lar yawq laer tiqpov taef Yeqsur Kiristu dawq tov lof maqbif-a. Maqbif-a. Aqyawfmaf jeq nga, nuishawr paeq saflar yawshawr aqpoeq Miqyaer zafkale-eu haeq khoer nan keuvni-euq, aqyawfmaf-euq nuijan teu yif lar ghae, teq-ir ghae, ghaqbaq baq-ir ghae laer heu ghae-euq, aqyawfmaf teu bishaq bishaq-awr laer-euq, Yeqsur Kiristu arnavni maeqmuiq sawrmuiq-eu khawfni-euq, lawr laq, safjar maqyif nar, nuijan maqyif nar, tsawrhaqzaq nuima teubeu povpov lavlar-euq, aqcawq maershuir shuir lar gar tawvler, aqcawq jaqmyawf myawf lar gar tawvler, lawr laq, aqcawq, lawr, aqdui ghaq-anr khoerjeq heujeq laer ngaeqlar tmrlar nar, aqdui ghaq ngeur nya laer noeqnoeq-aer-euq, jaqmyawf maershuir tawvler-eu tsawrhaq deuq-aq, nuijan maqyif, safjar maqyif-eu tsawrhaq mirnae, aqdui ghaq tov lof tawvler-eu jeq pyeuf le. Teumirnae, Yeqsur Kiristu-euq kuirlaf deuq-aq, aqcawq maershuir yawawq-awr maqtawvler paq-aer, aqcawq jarmur murlar gar yawawq-awr-aer aqdui ghaq maqtawvler paq-aer, aqyawf ha-euq nuijan bi yif lar naeqlaf yawq, nymq-mr jav navni maqtser bi yif lar naeqlaf yawq laer-euq, aqyawf-a aer-eu jeq pyeuf le. Aqyawf-a aer-eu jeq pyeuf le. Aqjeq janr mirnae nga nar, nuijan nae-aq, aqdui-aq nuijan yif le laer ngeur nar, tiqjeq-ir uvkhar gavkhar maqya nya da yifdan ni ghae le. Nuijan yif le laer ngeur nar, arnavni aqdui ghaq-eu jeq nga laer ngeur nar, boeqdzaq-euq arbawq-aer jeq-aq duqcir yawr ma-euq myaq-a lawr. Aernae duqcir yawr ma myaq lof-aer, duqcir jir ni yawr ma tsof-ir taq. Teumirnae, aqdui ghaq boeqdzaq arbawq teulof ghae teu-aq, aqgar ka la laer ngeur nar, laer yarsaq janr nae laer ga ka navni maqtser, aqdui-aq yarkmr kmr tsov-eu-aer teulof tsov-awr nae, aqdui-aq teulof ka le. Tov ka-awr nae, aqmyan khawfni yarkmr kmr tsov tsov-euq mirnae, aqyawf duqpaeq duqcir ardzaer if mirnae-euq, aqdui ghaq lawr, yarkmr maqmr ghawq ni-euq aqdui bi daef nya jeq ghae le. Yarkmr maqmr ghawq ni aqdui-aq jawr nya jeq ghae le. Teunavni duqcir if-eu arbawq-awr keuvni, aqdui-aq nuijan if le laer ngeur nar, boeqdzaq arbawq nawr heugar daefluf-eu, heugar nae nawq duqpaeq duqcir dawqtawvluf gharduq nae khoerbaw, iqmalavshav lafkhoer daef-ir laer aqdui-aq khaer nar, boeqdzaq arbawq teumawr teubawq aqyawf-euq lawr laq, Heujeq deuq cirni lawr laq, aqyawf cirni-eu deuq lawr laq, aqyawf cirni-eu deuq dawqtawvluf gharduq nae, lawr aqyawf duqcir deuq dawqtawvluf gharduq nae paw iqmalavshav-anr ka-ir-a laer, kakhof-ir-a laer-euq Yeqsur Kiristu aertaq dawq le. Teu aqjeq aermawf nga laer ngeur nar, aqdui-aq nuijan if le laer ngeur nar, tiqjeq-ir aqdui-aq-anr maq lavguv nya lar, aqdui maq lavguv nya, aqdui-aq-anr tiqjeq lawr laq aqdui-aq maqkhaq ler nya. Jeq janr mirnae nga laer ngeur nar, aqdui-aq Miqyaer-anr nuijan jav tsov taq-euq mirnae ma. Teumirnae iqnan lawr laq aqdui ghaq lawr, eu jeq nuijan jav-eu tsawrhaq pyeuf nya paq-aer, nuijan javle laer ngeur nar, iqbax nga, maqmuiq nga, guiqlanq maqbaw nga, maqtsaq nga, maqya mr nga, maqmr, maqghae, maqcan, maqir, maqdzaq maqdawr laer, aqdui aqmaq cawq laer-euq aqdui haeq teulof nuima teujeq dovlar-euq nmr haw-awr nae maqngeur nga laer ngeur nar, aernar tiqdaq nar ngar-or laer-euq aqcawq aer-eu beu ni aqjeq maqghae nya nar maqsiq aer-euq aqdui aq teulof-euq lawr laq tiqjeq-ir noeqtmq jeq myav tiqjeq noeqtsaev taq jeq maqjav ni, aqcawq har gheu pyawr heu jir pyawr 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 ghae-ir, aqcawq har gheu pov ghae heu jir pov ghae-ir laer gheu pov pov-euq daef-eu tsawrhaq daq nuijan maqjav, nuijan maqir laer maqpar-aer ma, nuijan maqjav tsawrhaq laer-euq aqdui aqma nuijan javle laer ngeur nar, yawawq awq-aer aqdui aq teulof aqcawq maershuir tawvler-euq maqngeur. Aqcawq jarmur murlar gar aqdui aq maqtawvler. Teumirnae aqcawq jarmur murlar gar aqcawq maershuir tawvler yawawq le laer ngeur nar, ngar tiqjeq-ir nawr laq, eu jeq nuijan maqjav nya siq, nuijan maqir nya siq. Aernae aqdui aq cuvtaeq taq-euq noeqtsov taq-euq tiqjeq maqjav nya siq laer yawjawr navluf tov noeq-ir nae, yawqghaq yawqghaq aqdui aq nuijan jav tsawrhaq sarjax ir tsawrhaq pyeuf nya paq-aer laejae kar-euq. Aqpoeq Miqyaer nawmaf nae bijawr-eu yawq, nawqha nae jir bijawr-eu yawq, yawqjeq yawqnan nya-eu Aqpoeq Miqyaer, Aqda, Zaq, Saflar Yawshawr, nawmaf-anr dawq ngaeq bi ghae naeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq nar-eu gawr-eu shaqzanq mr jeq, nuima nyir nuima cawv-eu jeq, guv gav-eu jeq, lawqhaw shuir haw-eu jeq, myawqdzaq shuirdzaq-eu jeq, dzoerdzaq khoeqdzaq-eu jeq, ircuf miqdzaq dzaqlaer gui shaqzanq nargawr lavlaeq lavca lar-eu yawqjeq yawqnan luf nae bidzeur-ir naeq yawq. Aqmeq.